Araka Pridu Bidaro Along Talizo Nya Zapashiva, General Arakan Princess Media E. Nya Zabedano Tolomo Sizegani, Prano Cruzo Levari. In January last Sidunet Tagranima, General Arakan Princess Media Gani, Nya Zabera in the Ridonigo, San Tolon Tonsa Bilabovia Prevari. In Nya Zabes Sizagodoha, General Twinsanga, a season moon right down with Tonsa Bilabo Previgi. In Nya Zabed Nodogarabo the Ronigaroka. Mombrahima, Rama Serega, Rekane Seha, Pitamudi, Puloni Suridro. စစ်ခနိုင်တဲ့တရဆွေခန္ဓာရီမော်ဒူကတက်ကတူကျောတော်တရားနဲ့စိုက်ကေကေရီတမတရားမုံယုံရှင်ထိုင်ဝင်လေတဲ့တော့ရတိတော်မလို့ကဆက်ပြီးဆိုစကန်နိုင်ခုမှာနေအိမ်ဒီပူပန်ဖို့လိုအပ်နေဆိုရတဲ့တော့ကဘူးမလို့နေကန်ခရီးဌာနအပောင်ဖက်မှာအတိခံဘုံခွေလိုလူနေရောက်ပြီးဆုံးခါရတဲ့တော့ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာစီးပွားရေးကြိုက်တဲ့ဖိတ်ပေါ်နေဆိုရတဲ့တော့ပါဝါတခါပြေတော့ပြေပါနဲ့အောက်ကစားတဲ့
မြန်မာဆိုင်တဲ့နေပြီးနေစီစောအင်းနဲ့ဇန်နဝါရီလဆက်သွယ်နေမှုထားပဲကစိုက်တွေရွှေမောင်းကန်ဆိုင်ကကရိုက်ခါလည်းနေခေယံဆိုင်အောင်အပရင်နဲ့မောင်ဘရဖက်တို့ဥတည်ထွက်ခွာလောက်ခါရီတော့တရားပါရီရနေပြီးနေစီတဲ့ကတစီမှာစာနာရက်ကနဲ့လည်းနေကီတီလေးပါကုန်နေနောက်ထပ်တစီမှာစိုက်သုံးအောင်တရာကျော်လောက်ပါရီလို့မြန်မာဒေသခံတွေကပြောပါရီရာဗရန်မောင်ဘရ940တိုင်း300ခနိုင်စီကိုနေ360တဲရန်တွေကလည်းစိုက်သုံးအောင်40ကျော်လောက်ဆိုလဲနေကင်းရောင်အပရိအစုံနဲ့မွန်မရာကဲဆောင်တောင်တာဘက်သို့မိုးထခနိုင်နာရီကျော်အရှိမစိုက်ကုတ်ရှာလောက်ခခဲ့တယ်လို့ဒေတာခန်တွေကပြောပါရယ်မြန်မာစိုက်တဲ့စောကွန်ကားရဲဇန်နဝါရီလနေ့ရက်နေ့ကလည်းစိုက်တွေရှင်မောင်းကဆိုင်ကကစိုက်ကနိုင်စီရှိသေးနဲ့ရိုက်ခါပြတော်ရနေပြီနဲ့စုံစောမွန်မရာဘက်သို့ရိုက်ခါတီပို့ဆောင်ခရတဲ့ပိုင်ဇန်နဝါရီလရှိရနေ့ကလည်းစိုက်တွေရှင်မောင်းကဆိုင်ကကမွန်မရာသို့ရိုက်ခါလဲနေအပရိတောင်မနာနေပြီနဲ့စုံပို့ဆောင်ခရလို့သိရပါရယ်မြန်မာစိုက်တဲ့စောရခိုင်တဲတော်နဲ့အပိုင်ရဲပြီးနောက်ရခိုင်ပြည်နယ်ကသူတို့တဲရွန်တဲစကန်တီဟင်းရည်နေရာတီကိုစိုက်ကနေပြည်တော်ကိုအသွင်ပြုပြီးကစော်နယ်ရိုက်ကလန်နဲ့အာနဲ့လူအာတီကိုနေတိုင်းဖေးတောင်မွန်တီပူလောင်းနေစားလေးဖိတ်ပါရီတဆယ်တင်မှာပါစေကနိုင်တိုင်းနဲ့တော်စုခံတရာရီမော်တော်ကတက်ကတော်ကြောက်သားတရာနဲ့စိုက်ကီဂရီသမားတရာအမုံယုံရှင်ထဲဝေးလိုက်တဲ့တံတန်းကိုပရပရာပြီးပါမယ်မြန်မာစိုက်တကဖုန်စီလောက်ကပြီးရဲ့နောက်ပိုင်းမဒရအောင်ဆက်တင်မော်ဥပဒေပေါင်းမှာစေကနိုင်တိုင်းနဲ့ဒေါ်ဆွေးခံတရာရီမော်တော်ကတက်ကတော်ကြောက်သားတရာနဲ့ဆက်ကီဂရီသမားတရားအမှုကိုဇန်နဝါရီလ10ရက်နေ့ယုံရှင်မှာလဲတိုလိုဖက်ကရောက်မလာလို့ဆိုပါနော်။လာဖို့ဇန်နဝါရီလ16ရက်နေ့ကိုယုံရှင်ထဲဝေးလိုက်ရတယ်လို့သိရပါရယ်။ဆေကနိုက်တိုင်းတဲ့ဒေါ်ဆွေးခံတရာရီလူဒီမှာမော်တော်မျိုးနဲ့ခမောက်ဆိုင်ရာကတက်ကတော်ကြောက်သားကိုမောက်ဆာတင်နေ။မင်္ဂလာညောင်ရာကဆက်ကီဂရီသမားကိုခေါင်စရော့ဖိုက်ခဲ့ပါရယ်။အမှုကဇန်နဝါရီလ10ရက်နေ့ကမော်တော်မျိုးနဲ့တော်ယုံမာယုံထောက်ခါကလေးတိုလိုရောင်းလာလို့ဆိုပနာမဆိုင်စင်းနေခါပဲလာဖို့ဇန်နဝါရီလ16ရက်နေ့ကိုယုံရှင်ထဲဝေးလိုက်ရစော်ဖရိုက်ပြီးကဒီပါယုံရှင်ဝိခောင်နေရစော်ရီခရခင်ဟင်ရလုံးမိတော်စုံဝန်တကပြောပါရီကိုမောက်ဆန်းတိစာအဝိတန်တက္ကသိုလ်တမိုင်းမေချာဒုတိယနိုင်ကျောသားတရားဖရိုက်ပြီးကစိုက်တဲ့အဝိတန်တက္ကသိုလ်ဆမ်မွေးကိုဖရိဆိုပနာကွန်ကားရဲ2029နိုင်နိုဗ ెంబ ာလတရနေ့ကအဖို့ပရိုက်သူကိုခန်စော်နဲ့အတူဆက်ကတစင်းနဲ့ရာကိုပြန်လာတဲ့အခါမြန်မာစိုက်တဲ့အမေတိုင်းနေခဆန်တဲ့ဘွေဂျကမ်လောင်ထန်နာရှောက်စိုက်စီရိုက်မှာအဖွန်ခံခါရဆော့ဖိုက်ပါရီယောနောမြန်မာစိုက်တကဒရိုလိုလောက်ပနာပေါမစက်ကနိုက်တဲ့နဲ့ဒရဆွေဆိုထဆော့ဖိုက်ပါရီလဲဟင်မသူတို့နေရောက်ကိုဘူးတိတော်ထောက်ရှောက်မှာထင်းသိမ်းထားပြီးကေအမောရောင်ဆိုင်နေရဆော့ရဲနှစ်လားကျော်ကာလာကလေးမဆိုင်နိုင်သင်ပေယုံရှင်ရကေကေဟရိစိတ်ခံနေရရလို့လေးသိဟင်ရပါရီရဒိတော်မလောကစိုက်ပီချောစကားနှခုမှာနေရအဆော့တဲ့ပရောင်လောပရိုဂရမ်ဖို့လိုအနေဆိုရတဲ့တော်နဲ့ဆဲရှောင်ပါရီရဒိတော်မရောဟင်းစိုက်ပီချောစကားနှခုမှာနေရအဆော့တဲ့ပြက်စိနေလို့စိုက်ပီချောတဲ့နင်းထရီအခက်အခဲဖိုင်နေခဲ့တဲ့အတော့အယောင်ဆုံးပရောင်လောပရိုဂရမ်ဖို့အရေးပေါ်အကူအညီတွေလိုအနေလို့သိရပါရီပရောင်လောပရိုဂရမ်ဖို့လိုနေတဲ့စိုက်ပီချောစကားနှခုမှာစီတီတော်အရေးပဲစိုက်ပီချောစကားနဲ့စီတီတော်အနာပဲစိုက်ပီချောစကားတို့ဖိုက်ပြီးကရောစကားမှာခလုံးနေခဲ့တဲ့စိုက်ပီချောတွေဆိုကွန်ကားရဲ့2019ရှာကွန်းနိုင်ရခိုင်တက်တော့ AA နဲ့မြန်မာစိုက်တဲ့ရိုးတိုက်ပွဲတွေကရေတိတော်မရဘိုက်ကစိုက်ပြီးချောက်လာခဲ့တဲ့ဒေတာဟန်တွေဖိုက်ပါရီစီတီတော်အရိပန်စိုက်ပြီးချောက်စကောင်းမှာနိုင်ရင်အဆောင်နှိုင်းရာတဆောင်းအိမ်ထောက်ဆုံးနှိုင်းရာကိုစုံလိုးရခနိုင်ရာကျော်ဟင်းပြီးကပရောင်လုံးမပရောင်ဆော၃နှိုင်းကျော်ကာလာရာဖိုက်တဲ့အတော့အိမ်တိုင်းလိုလိုပြက်စင်းနေလို့စိုက်ပြီးချောက်တွေကပြောပါရီစီတီတော်အနာပဲစိုက်ပြီးချောက်စကောင်းမှာတော့ကအိမ်ထောက်ဆုံးတရာခရဆေခရဆုံနဲ့လိုးရခရရာတစီရှာရဟင်းပြီးကလုံးဝပြိုလောလောနေဖို့မရတဲ့အိမ်အလုံးတစ်စီကျော်ဟင်းပနာကြောင်ရင်အိမ်တိလေးတပတ်တစားယုံယုံပြည့်စည်နေကြတာလို့ပြောပါရီလိန်မဆောက်တန်းကာလာဖရိုင်လို့ရန်ဆိုင်ပြီးချောက်စကားနှခုကဆိုင်ပြီးချောက်တိစောအမောကမဟင်ပေးနေထိုင်နေကြတာရဲ့အတွေ့အီးတောင်ကအလူလေးခန်းဆန်းနေကြတာပြီးကတက်ကြီးရေအော်ဒီနဲ့အရှိတီမာလေးကြောင်မာရီရှိုးတေးလာခဲ့တယ်လို့လည်းသိဟင်ရပါရီ
Mrauma, Sagandiga, a year duty go, Mrause Wanga Pieting Lady Drango Propra Bibami. Mraum Roma, Sagarega Jujo, a red duty go, Mrause Bantayari, a wiga Pieting Lady Lotia Bari. Mraum Roma Zia, not a wife. Sisa Dandiga, Lontadido Totawana. Salatare, Saga, a year duty go, Genuina, Sinorani, Yasa Pega. Mraum Rose Bantayari, a wiga Lara Pieting Casa, Pride Lotia Bari. A go by Lundi Tego, Tojani, a second, a year duty go, Sebanga, Pieting Lady Ado. Rodum Rodadima, Ayangabai, Shau Shau Shay Mahobe, Gordi, Sagadimale, Lelele Lolania, Pretty Lothia Bari. Ayanga, Yoni Adima, Ayedi Tutoriado, Lola Lola Dima, Kekilo, Yadamis Adido, Hankarilo, Mrocandiga, Provari. Rakabrim, Rodi Tiga, Mrau, Jado, Mambra, Mribune, Sidem Rorohain, Zisa Dandima, Lundi, Sidima, Ayaswandi Tosha Rosha Mondigo, Lundi Gijabana, Sigway Ludina Mudo Yadima. Lelesa lola lo mrabi praning gesa le pray bari. Tali zwa nya za phai shiba. A grandpa wudi ne ma sat san bo. ASEAN go saigo zi tai twan le de tadang go pyo pra cha ma yin. Saigo zi ga tam mat thari ya grandpa phwe zi ni ne sat san kha ma pyu bo. ASEAN go saigo zi nan khai wan gi thana ga January 19 ni ma ti bi thau plan tai twan tha ma yin. Bi kha ya January 17 ni ga Indonesia nan khai wan gi Rano Masudi. Nyamari go Picharama, Tessedu Alone, Tidu Sess and Bogruba and Lablo, Progaja Boma, Psychoziga, Gube, Tumbra Lazaba. Tegun a tonacy, Tungnaima, Ase Elija Ura Prelari, Indonesia Nangai, Nanka Wagi no Masudiza. Nyamabi saya, Asia to the man Pabare. Psychozi, Tobran Shama, Asia Nesi Migo Kikaye, Pizitia Praye, Asia Brinia Sadema Pratan Shadi, Asia Kikan Mudine and Yi, Tidija Liza Lena Polo Abige. သူတို့တိုင်းမထရဲ့ကရန်ဖာဖွေစီတီနဲ့ထိတွေ့ဆက်ဆံခံမှုပြုဖို့လဲနိုင်ငံဝန်ကြီးဌာနဤထုတ်ပြန်ချက်မှာဖော်ပြထားပါတယ်။ရောင်ဘရောင်းစိုက်ကိုစီအနေနဲ့သူတို့အသီးပြီးထုတ်ပြန်ထားတဲ့ရက်ဒီရှယ်တဲ့ဆယ်လက်ရက်ဒီဆောင်ရွက်လုပ်ဖို့လို့ပရိုဆိုလိုက်ပါတယ်။စိုက်ကိုစီထုတ်ပြန်ချက်အရမြန်မာပြည်သောအာဆီယံတူညီဆိုင်တဲ့ငါးချက်ကိုကိုတွေ့ဖော်ရမှာမိမိနိုင်ငံရဲ့အမျိုး
Bangladesh nang ngai zwa thuru ye diga pogon phaide ye thichaw longai pogon ma kaba we lo wa cha sa mu nang ngai ga ngwe ke ma tin ngin mu ne ngwe ke phaw phaw mu ro ko ron sain ya bi ki pri ga 2020 khu na july la ga ngwe ke ya bo mwe phe IMF ba ga shin ngwe dollar 4.5 billion ra yu tha go ti ya bore Bangladesh EC bore za ko bai ga ro ga gra pa wa sala phrai bo ni russia ukraine sai pwe gaung le anishadi phrai bo ni bi ki Bangladesh E Ludao Pabu Munyange HDI, Diaoshan Wangwe, Suzuba Muda Wangi G and Sari Nyangwe delay, since I'm a brand down Telani Zaba. Nanga E, Wanga Menyamu Piedanaza, Sari Mudumu Paporaya Diga Goran Pabigi. Nanga E, Siboy Menyamu Taidaza, Natota Se Kunema, Tumyad and Malia Nasi Krauga, Natota Se Kakunaima, Tumyad and Malia Chasin Adom Yanta Lakazaba. Bangladesh Nanga E, Nanga Wangwe Suzuba Male, Natota Se Kunema. သုံးစင်ကတည်းကမှာကိုရာခိုင်တို့ဟိဇာကနေ2020ခုနှစ်မှာသုံးစင်သုံးတည်းကမှာကိုရာခိုင်တို့ဒီကြားဆောင်လာခါကိုလေးတည်ရပါတယ်။လက်ဘန်ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံအစည်းအဝေးတိုးတက်မှုစွာအရေးအချာနဲ့တော်အားရှာဒေသကြီးနိုင်ငံပေါ်စစ်ကိုနိုင်ငံမှာအဆန့်စစ်လေးနေရာမှာဟိကုတ်တီဟိရပါတယ်။တဆယ်ဒီမှာပါဂျပန်နဲ့ကန်လုံကုန်ရေးပူပေါင်းမှုတုံလောင်ကိုကျင်ညာလိုက်တဲ့တဲ့တန်းကိုလေးပြောပြချင်ပါတယ
Zaharajine, American Kagwe Wangi, Lloyd Austin, or Trison Kabi Nama, Nanga Budu Junaja Trebo Lakazaba, Junaja Mat, my name American Nangangra, Mahabua Sasai Pumu came out di Sabigi, a Hidio Paline, Taiwan Dawai, the old Zaida Kanga Murigo, Hendari Sizedi, Zabananga Okinawa Jahi, American Dek Rizaz Kanga, Asamian Talais Gandine, Marine Dead Lady Shatari Abra, Agatane, Asamian Say Nibina, Pubo Sari, the Port Tunisia Tidy Pawango Diabore, American Tamada Joe Badine, Japan Wangi Show, Pumio Kishidaroi, Dene, January Situani, Trison Sunday Wimale, Lunkorines, Kabazi Wise, Kazari Go Sunday Bom Nolan Tabigi, Young Sunday Wimma, the only Nagado, Simi Guantada, Dumbomu Tisho Crowley, Pawan and Wehilo, right at the downtown Naga Popra Tabore. Celebigi. Kabumyo nang kaya tana abrang pema ati kaya bongkwelo lu arang naisi tisong lai itadang ule prabashamare. Afghanistan nangam yoro kabuhi
နိုင်ငံရေးဝန်ကြီးဌာနအပြောင်ဖက်မှာဇန်နဝါရီ၁၀ရက်ညစာလောက်ကအတိကပုံခွေတိုက်ခိုက်ခါရေတော့အနည်းဆုံးလူအယောက်၂၀သေဆုံးခဲ့ပြီးကအများပြတန်ရိုင်းလိုက်လို့သိရပါတယ်။ရောအတိကပုံခွေမှုကိုအာစာကေလို့လူတိများရဲ့ SFA နေမီကစိုက်သွေးကွာရီကတိုက်ခိုက်ခါရေကိုဘီဘီစီသတင်းဌာနမှာဖော်ပြထားပါတယ်။ရောအတိကပုံခွေဖောက်ခွေမှုစွာအာဖဂန်မျိုးတော်ကဒေဂူနိုင်းအတွက်မှာဒုတိယအကြိမ်များစိုးရီတိုက်ခိုက်မှုဖြစ်ပြီးက ပုံခွေသူကနိုင်ငံရေးဝန်ကြီးဌာနအတွင်းသို့ဝါရော့ဘော့ဂလိုဘယ်ခါကလေးမအုံမလောင်ခါလို့အခုပဲဝန်ကြီးဌာနအပြောင်းဖက်မှာဖောက်ခွေကစားဖက်တယ်လို့နိုင်ငံတကာမီဒီယာတွေကဖော်ပြထားပါတယ်။ ရန်စံကဒါစီလီယာမှာကဘာဘလောရှမ်ပီယာဆိုချောင်းမက်ဆီအမ်ဘာပေဘန်ဇီမာလီဝန်ဒော့စကီနေမာဟာလန်ဒီဘရိုင်းမော်ဒရိုင်းမာနေဆာလေအယ်ဘာရက်စ်နဲလူငယ်ကစားသမားတွေဖရိုက်တဲ့ဗန်နီစီယပ်ဘယ်လောင်ကနဲဟာဂီမီရောပါဝင်ပါတယ်။ရိုနီဒိုဇိုဒီနိုင်ရာတီအတွင်းအသက်မှာခီဆုံးမပြနိုင်ရတဲ့အပြင်ကာတာကဘာဘလောမှာအုံမောင်းမှုမရခဲ့တဲ့အတွက်အမျိုးသားဘောလုံးကစားသမားဆိုစံကဒါစရုံးမှာမပါဝင်
ထောင်းနေစေတိုင်းနဲ့ထောင်းနေစေနှစ်ခုနိုင်ကကလန်နဲ့နိုင်ငံအတန်ဒီမှာခရီးဆောင်ပရာတာခါရီကစက်သမားဒီကိုအဒီကတာရီရှယ်လော်ဘိုဖရိုက်ဒီလော်ဖိပါကပို့ဆိုပါရီဖိပါဆိုအကောက်ဆုံးဘိုးလုံးကစက်သမားဆိုအပါဝါတခါဆိုဒီကိုပါဒါပက်ဖိပါဖူဝအဝမှာထောက်ဖို့ပရာတာလော်ဘိုဖရိုက်ဒီလော်တင်ဟင်ရပါရီဆယ်လေးပြီးကင်းစုဘလောင်းအာမခိုင်မှုမဟီလိုမာယူတော့ထိုက်တဲ့ကစက်သမားဒီမပရိုရီကဲက
Pinajagranlo, Mayugazatamo, Era Cantonaga, the Ribi Pocalibare, Manchester United Tonsa, the Shinga, Gabagi Songaleton Pekabare, Gazatamarigo, Musamri, Sagan, we will Pitali Hibare, Agushimaroca, Gazatamari Gorega, Mayugo Malashan Gaba, Sabino Lesogi, Mayuga, Ayombe, Agonzoni Tama Mahilo Balo, Cantonaga Prosovare, Yam Brown, Mayu Donine, Prevail Libabu Adam Begazat Magorium with Hotong and Gogle, Ea Cantonaga Sapio Labadi, eh? Mayu Donzo, Libabu Belima Paneababo, Throw Doma Gilai, Yagangloi Puzu Puton Mugra, Manine Salazo, Cabago Zogazat Mari Pela Kare, Yango Gibna, Mayuza, do you Doma Ilo Tuga Sapio Cabare? Nibia Dai, Mayu Donzo, Osho Musnai Goroka, Mangay Loelo, Cantonaga Shiju Broso Cabare. Taizakazatamo, Cantonaza, Marse, Bordo, Leave Neda Tonegazakalo B, the Togua Goose in Nagani, the Togua Goose in Nagana at Doma, Mayudoma, the Alice don't make a Zakamna, Crossy Lugo, don't you be cargo lady Yabare? Shazina Boudama, direct and Nagane, Jao Fila don't wear a picanas with Rango Propapi Bami. At the Dugo Madrea Tanga, Angane Ralari, Borugi Dabanga Zetamo, Jao Filizo, Shazia Dane Boudema, direct and Nigga a Bracanarado, don't wear a picanayago the Yabare. Yazaganin and I quema gazekari, Shazina who have premier lipusema, Pinas of wishing us a canaminema, Private Nagan Luke Kennedy go, Bolon Pieta won't grunka barri. Young old Jao Filago, direct and get brabana, Taupe lies of prepari. Jao Filazo, Shazito Radiwe Angane Rahin Labigi, Puutema bound direct and get a bracanare adwe, don't wear bright and air, Buddhagan, the Lanibo Sunjun Loka barri. Shazi Adanzo, Dazemunda at Tama Kanaka, the battle goes it the Rejani Kagari. Pushy mean I can I see Dominema, Puaga and Nagogo, Penisishaga, don't you carry at all, Puebima no go to go nation in Cabare? Lehima, Pua danso and maybe see a sankraniado de la Cabigi? Shazi a danso ramen nice in Amene, a Sunday senior marretti anywari? Shazi a danso, Brabuzo Nason go be my tabura and a rata biggie? Nibra wash letter, not how to say the conai nabai, a so one so prela carry lo thing here barri. Now so the bone in eh? Majester Dabido at Thumbron Tagabo. Mayu Dong Podigo, Nagalu Marina, Titan Lady Drangle Probashamari. Sunene Iguama Jabo, Manchester Dabi Wizard, Two Dong Podigo, Santa Brown Tagabo, Mayu Nagalu Marinega, Two Adan Nicing on a beam winning my Titan Proso Library. Argentina Nagalu Marinega, Geno, a Googlego Brayani Barre, a Thunder and Alongo Pizza Nibare, Dabi Widole General Santa Pine Barra. He go la pubara, to no winning less of bread mastigo ne asham by law. Mayu dog on at the San Proso library. Mardinez are ejagani proje, lissi good than a bawa.
Aposuke Boschere Manga Dine, Nadona Seguna Julalan Nice Canadima, Mayodo Rahila Biggie, Nanaisa Shoso Kazaba, Lehi Mayonibia de Hane, Ejama Letri Carido, Marinez or Mayudama, Adiga Puyuta Gazama Pripawan Kabigi, Kizabia Gazane Cago Leti Abori, Argentina Dona Edu, Gabala Shambia Gorai Carido, Gabasha Bia Prez Aguino Guri, a Tabin Pone Diba, Sagadema Broa by Loproso Kaza Pepperi. Obare ini nya zabele danori go ma sain dinu ne ma shaw ni nyoro ga pro brabika ga zo February chenoro arkan princess media ga ni tholaw pui ni ne daraw zari go Facebook page website YouTube Telegram channel ne Google Podcast room ma le one round not thon ne bi ge Android phone ni twe arkan princess media application go Google Play store ma download lou na le not thon ne ba de araka pritu pritu bo phiandare rai zo de de ga kaung wi na ta ya la ba de na ga ni ye tai shi di go ayang song pai sain ne ga ba si go General Arakan Princess Media ni ko monmari ga sudo maida pon da e bare naw do obigai ni dwale jesu myagri tamare.